Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ райрӕзты фарстытӕ уагъд ӕрцыд ирон адӕмы ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы фараст ӕмӕ нӕрадон съезд. Италимӕ йӕ балцы фӕстиуджытӕ Медойты Димитр дзуаппытӕ лӕвӕрдта журналисты фарстытӕн. Репресситы амӕттӕгтӕ. Цы фӕд ныууагъта 37 аз нӕ адӕмы историйы? Хуыздӕр кусджытӕ ӕрцыдысты хорзӕхджын. Нӕ республикӕйы ӕддагон развӕдсгарӕн службӕйы кусджытӕ абон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Структурӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ сӕрмагонд скондӕн ацы нысаниуӕгджын бон раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли. Цытджын церемонийы уыд нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ дӕр. Ӕддагон развӕдсгарӕг службӕйы сырӕзтыл 14 азы сыххӕсты цытӕн бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий бацыд куыстуатмӕ ӕмӕ сын арфӕ ракодта сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Ту работу, которую проводите вы, оперативную работу, она необходима. И более того, очень много фактов, где по тем или иным шагам и тем или иным, той или иной оперативной информации были предприняты конкретные шаги, которые позволили обезопасить от тех шагов, которые хотела или должна была сделать Грузия. Я вас искренне поздравляю с вашим днем рождения. Уверен, что дальнейшая работа, дальнейшее собирание информации о реальной ситуации, которая есть в Грузии, она будет способствовать и безопасности Республики Южная Осетия, будет способствовать безопасности наших стратегических партнеров, в первую очередь это, конечно, Российская Федерация, по наращиванию возможностей службы внешней разведки мы с руководителем уже говорили. Мы будем наращивать и технику, и оборудование. Вы знаете, наверное, что решили или передали уже, насколько доложил руководитель СВО, СВР. Здание уже выделено. Надо нам просто его привести в порядок. На этом мы финансовые средства найдем. И я думаю, что с улучшением, скажем так, базы службы внешней разведки коэффициент полезного действия, соответственно, будет тоже выше. Президент Бибылты Анатолий приоритетон фӕдыздӕхӕныл нымайы нӕ бӕстӕ ӕдасдзинад хъахъхъӕнын ӕмӕ Гуырдзыстоны фарсӕрдыгӕй алыхуызон тӕссагдзинӕдтӕ ма ӕруадзын. Эта служба была необходима. Необходима была Республике Южная Осетия, необходима была народу Республики Южная Осетия. И эта необходимость с годами в большей степени наращивается. Почему? Потому что мы прекрасно знаем, какие идеи есть у нашего ближайшего соседа с южной стороны Республики Грузия. Мы прекрасно знаем, что до сих пор Республика Грузия не хочет подписывать меморандум о неприменении силы. До сих пор Грузия не может согласиться с тем, что реальность Республики Южная Осетия такова, что она признана. До сих пор Республика Грузия не согласна с тем, что Республика Южная Осетия фактически никогда не была частью Грузии. Но вместе с тем я не думаю, что есть у них какие-то иллюзии, хотя они есть, без сомнения. Но в большей степени они уже прекрасно понимают, что обратной дороги в состав Республики Грузия и Южной Осетии нет и не может быть. Уый ӕмрӕстӕджы ма президент банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон цӕттӕ у Гуырдзыстонимӕ алыварсон политикон ӕмӕ экономикон ӕмгуысткӕнынадмӕ, фӕлӕ уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у къорд фарста скъуыддзаг кӕнын, уыдонӕй сӕ иу тыхӕй ма спайда кӕныны фӕдыл меморандум бафыссын. Нӕ республикӕйы ӕддагон развӕдсгарынады службӕйы къухдариуӕггӕнӕг Уарзиаты Алексей ӕппӕт кусджыты номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн йӕ алыварсон ӕххуыс ӕмӕ ӕууӕнчы тыххӕй. Всех присутствующих офицеров выразить огромную благодарность за оказанное доверие представлять в нашем государстве службу внешней разведки. Мы осознаем всю полноту ответственности за безопасность нашего государства и готовы обеспечить ее национальный суверенитет и целостность. Благодарим вас за то оказанное доверие, за ту помощь, которую вы нам оказываете. Наблюдается положительная тенденция в оперативно-служебной деятельности. Позвольте от имени сотрудников службы поблагодарить вас за все то, что вы делаете для укрепления нашего государства. Мадзалы кӕрон ӕддагон развӕдсгарынады хуыздӕр кусджыты президент схорзӕхджын кодта республикӕйы паддзахадон хорзӕхтӕй. Коцты Зӕринӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ культурӕ, стӕй нӕ адӕмы иудзинад ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ бахъахъхъӕнын. Ӕппӕт ацы фарстытыл ныхас цыд ирон адӕмы ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы фарастӕм ӕнӕрадон уанилы. Йӕ хайадисджыты ӕрдыгӕй банысан ӕрцыд ӕмбырды куысты динамикӕ ӕмӕ иумиаг фарстыты актуалондзинад. Делегатты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕхсӕнадӕмон змӕлд Иры Стыр Ныхасы фарастӕм ӕнӕрадон уанелы куыст уагъд цӕуы Дзӕуджыхъӕуы. Хайад дзы райстой 700 делегатӕй фылдӕр. Кӕцытӕ уыдысты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй, ӕндӕр бӕстӕты ирон диаспораты минӕвӕрттӕ, Туркӕй, Таджикистанӕй, Сирийӕ ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕй. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ фыццаг хатт Уанел йӕ куыст кӕй ӕххӕст кодта ирон ӕвзагыл. Уанелы хайадисджытӕ банысан кодтой ӕмбырды куысты иумиаг динамикӕ ӕмӕ цы фарстытыл ӕрдзырдтой, уыдоны актуалондзинад. Алы съездыл дӕр бирӕ ныхас уыдис ирон ӕвзагы тыххӕй, нӕ мадӕлон ӕвзагы тыххӕй, фӕлӕ ныртӕккӕ бӕрнонӕй рӕвӕрдтой фарста, цӕмӕйдӕриддӕр ӕрмӕст лозунгтӕй нӕ, фӕлӕ скъолаты мидӕг фыццаг классӕй фӕндзӕм классмӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы дарддӕр иннӕ предметтӕ дӕр уой иронау. Уый бындур рӕвӕрджын ис. Ӕмӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, уый куы саразӕм, куы саразой нӕ хицауад, уӕд бӕрӕг нӕ сомбоны кӕстӕртӕ райдайдзысты иронау дзурын. Дзырд цыд ирон ӕвзаг ӕмӕ культурӕйыл, адӕмы ӕгъдӕуттӕ бахъахъхъӕныныл, рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладыл ӕмӕ ирон этносы бахъахъхъӕныны фарстыты фӕдыл. Президент Бибылты Анатоли Уанелы хайадисджыты сӕйраг хъуыды аздӕхта ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны ӕмӕ йӕ райрӕзты проблемӕтӕм, афтӕ ма ирон адӕмы иудзинады фарстытӕм дӕр. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ирон адӕмы радон Уанел хъуамӕ уагъд ӕрцӕуа Хуссар Ирыстоны. Съезды кабины куысты хал райста нӕ президент Бибылты Анатоли ӕмӕ фыццаг хатт федтон ахӕм хъуыддаг ӕмӕ сразы кодта, чидӕриддӕр съезд делегаттӕ йӕ раныхас афтӕ мӕм фӕкасти ӕмӕ кӕрӕдзи бамбӕрстой. Бибылты Анатоли йӕ фидарӕй бауырнын кодта, зӕгъгӕ, Ирыстон абон у дыууӕ хайыл, хъуамӕ хъыгагӕн, хъуамӕ бӕргӕ Ирыстон, фӕлӕ иугӕр дыууӕ хайыл дих стӕм Хуссармӕ Цӕгатыл, уӕд хъуамӕ афтӕ уа, ӕмӕ алы иу хай дӕр хъуыды кӕна мӕ иннӕ хайы проблемӕтӕ, уый проблемӕтӕ дӕр кӕй сты. Уымӕн нӕй гӕнӕн мӕ Ирыстоны дыууӕ хайӕ сӕ иуӕн йӕхи проблемӕтӕ. Уымӕ цалынмӕ нӕй алы хайӕн дӕр йӕ иннӕ хайы проблемӕтӕ, куыд йӕхи проблемӕтӕ, афтӕ рӕгъмӕ рахӕссинаг уый, уӕдмӕ махӕн фидӕн нӕй. Когда Анатолий Ильич поднимал на второй день вопросы Тырсыгома, почему только на второй день? Почему только опять Южная Осетия поднимает вопрос? Что получается, что нерв, не знаю, совесть осетинского народа это что, Южная Осетия, что ли? А у нас вопросы злободневные стоят и ждут своего решения, запоздало уже даже ждут решения, и ничего вперед не идет абсолютно. Там должно было быть заявление какое-нибудь по Тырсыгому, по Восточной Алании так называемой. Ничего не было. Иры Стыр Ныхасы Хуссар Ирыстоны хайады сӕрдар Гаглойты Роберт йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны ӕнӕразыйӕ сӕмбӕлдысты Дзӕуджыхъӕуы гуырдзиаг ансамбль Эресион-ы концерт уагъд кӕй хъуамӕ ӕрцӕуа уыцы хабарыл, ӕмӕ фӕндон бахаста, цӕмӕй йӕ аивой. Ацы хъуыдыйы фарс балӕууыдысты ӕрӕмбырдуӕвджытӕ се ппӕт дӕр, ӕмӕ Уанелы кӕрон куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй концерт ауадзыны фарст хаст ӕрцыд ӕбӕрӕг рӕстӕгмӕ. В первый день, когда Роберт Гаглоев выступал, он поднял вопрос нецелесообразности, вообще нелогичности того, что на 29 октября был назначен концерт грузинского ансамбля. Пока не заговорит об этом Южная Осетия, о просто нелогичности вот таких вот выступлений вообще на земле Осетии, северяне молчат. Когда этот вопрос поднял Роберт Хазбиевич, и наша делегация с зала поддержала его слова, то только тогда министр национальности Северной Осетии поднялся и сказал, что концерта не будет. Почему мы доводим до этого? Ведь не может просто быть, чтобы, например, ансамбль ингушский выступал в Южной Осетии. Просто это нелогично, элементарно. Координацион советы сӕрдар Кучиты Руслан Уанелы рӕстӕджы фӕндон бахаста, цӕмӕй чындзӕхсӕвтӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕрӕгбонон мадзӕлттӕн уадзыны бар ма уа фыдохы бонты, ӕстӕм августы ӕмӕ ӕртыккӕгӕм сентябры. Ацы фӕндон растыл банымадтой делегаттӕ се ппӕт дӕр. Съезды делегаттӕ сарӕзтой сидт Уӕрӕсейы президент Владимир Путинмӕ, кӕцыйы банысан кодтой, цӕттӕ кӕй сты адӕмы ӕрбангом кӕныны фӕдыл Уӕрӕсейы лидер цы къахдзӕфтӕ аразы, уыдоны фарс балӕууынмӕ. Сидты текстмӕ хаст ӕрцыд пункт Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хсӕн таможнӕйы пункт ӕнӕмӕнгӕй сисын кӕй хъӕуы, уый фӕдыл дӕр. Ацы фӕндоны фӕдыл дӕр Уанелы делегаттӕ сразы сты се ппӕт дӕр. Уанелы делегатты фӕндонмӕ гӕсгӕ ирон адӕмы ӕхсӕнадӕмон змӕлды сӕрдарӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Кучиты Руслан. Тыбылты Эльвира Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Италимӕ йӕ балцы фӕстиуджытӕ. Нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Димитр ацы боны дӕргъы уыд Италийы ӕмӕ абон йӕ балцӕн сарӕзта хатдзӕгтӕ. Ӕппӕт фарстыты фӕдыл дӕр ӕрдзырдта массон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕн пресс-конференцийы рӕстӕджы. Журналистты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ дӕр. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты уагъд ӕрцыд нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрийы пресс-конференци. Цыппӕрдӕсӕмӕй дыууындыккӕгӕм октябрьмӕ уый кусӕгон балцы уыд Италийы. Сарӕзта къорд ахсджиаг фембӕлды. Дыууын ӕртыккӕгӕм октябрь та ӕддагполитикон ведомствойы сӕргълӕууӕг цыбыр рӕстӕгмӕ бабӕрӕг кодта Каталонийы, хӕд райста Хуссар Ирыстоны минӕварад бакӕныны церемонийы. Минӕварад бакӕнын стыр ӕнӕраздзинад сывзарын кодта Гуырдзыстоны къухдариӕгад ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзтӕм. Ӕппӕт ацы фарстыты фӕдыл Медойты Димитр радзырдта журналисттӕн. Я посетил Республику Сан-Марино, несколько областей и районов Италии. И венцом в этой поездке стало, конечно же, посещение Барселоны, Каталонии, которая сегодня находится на устах у всего мира. Все передовые страницы изданий мира говорят об этой проблеме. Ныр куыст цӕуы нӕ республикӕйы ӕддагполитикон архайд фӕактивондӕр кӕныны фӕдыл. Уый, фыццаджыдӕр, баст у республикӕйы къухдариуӕгад цы политикӕ уадзы, уыимӕ. Медойты Димитр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ паддзахады ӕддагон политикӕ бӕлвырд кӕны президент, фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад та йӕ царды биноныг кӕны дипломатон мадзӕлттӕй. Я был командирован в эту заграничную поездку указом президента. Я получил, прежде чем уехать, указания. Мы провели консультации и с президентом, и с администрацией, и с другими соответствующими ведомствами и министерствами нашей республики. И к этой командировке мы готовились давно. Она уже в июне месяце вырисовывалась, поэтому консультации проходили все это время. Итали ӕмӕ Каталонийы цы фембӕлдтӕ уагъд ӕрцыд, уыдонӕн нывӕзт арӕзт ӕрцыд развӕлгъау. Ӕхсӕнадӕмон прессӕйӕн анализ саразгӕ, фидарӕй зӕгъӕн ис, Хуссар Ирыстоны минӕвӕртты балцӕн кӕй уыд стыр нысаниуӕг, стыр ӕнтыст ӕмӕ хорз фӕстиуджытӕ. Мы пришли к такому решению, что неплохо было бы открыть представительство нашей страны в Каталонии, Барселоне. Это было встречено тоже нормально нашими соотечественниками. Ничего в этом нет такого, что могло бы поставить какие-то вопросы. У нас, вы знаете, действует представительство и в Италии, я об этом говорил, и в Аргентине, и в Бразилии, и в Парагвае, и в других странах Европы. Мы ни в коей мере не собирались и не собираемся. Это я уже хочу сказать как должностное лицо. Не собираемся вмешиваться во внутренние дела ни европейских и ни других каких-нибудь стран. Министерство иностранных дел по Каталонии делало заявление, вы знаете об этом, где мы сказали, что да, народ Каталонии имеет право выразить свое отношение к своему будущему. Референдум – это высшая форма волеизъявления народа, высшая демократическая форма. И, конечно же, мы понимаем, с пониманием относимся к стремлению к решению, значит, Каталонии провести референдум. Но это внутреннее дело Испании. Они должны решать этот вопрос внутри страны. Гӕззаты Еленӕ, Багаты Азиз, информацион рауагъд Абон. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ нӕ бӕстӕйы ӕддагполитикон архайд фыццаджыдӕр баст кӕй у Уӕрӕсейы Федерациимӕ. Ацы домӕн ӕрмӕст ныры дуджы нӕу, фӕлӕ ма баст у ӕнусты дӕргъы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн цы традицитӕ сфидар сты, уыдонимӕ дӕр. Ацы аз октябры мӕйы 243 азы сыххӕст ирон-уырыссаг бадзырдтыл, кӕцытӕ юридикон ӕгъдауӕй бафидар кодтой Ирыстоны бархийӕ бацыд Уӕрӕсейы скондмӕ. Банысан кӕнын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ацы бадзырд бафыссыны размӕ дӕр Ирыстон кӕй уыд иумиаг национ территори, кӕцы нӕ уыд нӕдӕр ӕндӕр паддзахад, нӕдӕр ӕндӕр адӕмы национ территорион сконды. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хорз лӕвар 100 азы юбилеймӕ. Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеран Гатыгкоты Захария бинонтимӕ ног азыл сӕмбӕлдзысты ног арӕзт хӕдзары. Ахӕм лӕвар ветеранӕн бакодта президент Бибылты Анатолий. Юбиляры хӕдзары арӕзтадон куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уый бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Мӕй ӕмӕ ӕрдӕджы размӕ райдыдта Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты ветеран Гатыгкоты Захары ног хӕдзарарӕзтад. Ацы аз ӕстӕсӕм июны уый банысан кодта йӕ 100 азы юбилей. Уӕд бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли юбилярӕн арфӕ ракӕнгӕ ныфс бавӕрдта, ацы аз ног хӕдзар кӕй сараздзысты, уымӕй. Ветеранӕн ис бирӕ бинонтӕ ӕмӕ се ппӕт дӕр цардысты. Гатыгкоты Захар йӕхӕдӕг дард 1944 азы цы хӕдзар сарӕзта, уым. Президент йӕ ныхас сыххӕст кодта ӕмӕ ацы бонты ӕрӕвналдзысты хӕдзар агъуындынмӕ. Райдыдта аразын иу где-то имя ӕрдӕг размӕ по поручению президента. Уыдженис 80 квадратов я жилой, 80 квадратов уыдженис подвальное помещение. Ну, бельэтаж хӕдзар уыдженис. Дыууӕ бумӕн тепловой контур сӕхгӕнджытӕ, тепловой контур и крыша ма, рудзгуытӕ ма, дуӕрттӕ бакӕнджытӕ. Мы уже начнем, наверное, отделочные работы. Полгода куда уже в сарызтам. Ветеранӕн ис 12 хъӕбулы хъӕбул, хъӕбултӕ ис уыдонӕн дӕр. Се ппӕт дӕр цин кӕнынц ног хӕдзарарӕзтадыл ӕмӕ бӕллынц, цӕмӕй ма сӕ хӕдзары рӕбинаг цӕджындз амондджынӕй ацӕра йӕ ног хӕдзары йӕ уарзон хъӕбултимӕ. Мӕ фыд схӕстис стувлид. Мӕ президент сабычет кодта, цӕмӕй хӕдзар саразой. Мӕ стыр бузныг зӕгъӕм кенерзын чи тыххӕй. Йӕ хӕдзар мӕнӕ кӕнӕг выгодисмӕ. Йе мӕн аразын чи хӕдзармӕ. Рӕстӕджы сӕ хӕдзар нормалный даже. Аразджытӕ сӕ зӕрды ис хӕдзарарӕзтад ног азмӕ фӕуын, цӕмӕй ногазон бӕрӕгбон банысан кӕной сӕ ног хӕдзары. Кӕд 2010 азӕй фӕстӕмӕ 9 азы рацыд, уӕд та нӕ республикӕйы бирӕ баззад ахӕм хӕдзӕрттӕ, кӕцытӕ нырма дӕр арӕзт не рцыдысты. Уыдонӕн сӕ хицӕуттӕ бӕтӕцосты дӕргъы цӕрынц ӕдзӕллаг уавӕрты. Иу ахӕм хӕдзар ис нӕ горӕты раздӕры Тъелманы, ныр та Гаглойы фырты уынгыл дӕр. Ӕцӕг ацы бонты хӕдзарӕн йӕ хъысмӕт фӕивта ӕмӕ президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ рывнӕлдтой хӕдзары капиталонӕй цалцӕг кӕнынмӕ. Ноджыдӕр ма иу бинонтӕ баисты ног хӕдзары хицау. Уыдонӕн сӕ хӕдзар ныппырх 2010 азы хӕсты рӕстӕджы комкоммӕ нӕмыг кӕй сымбӕлд, уый фӕстиуӕгӕн. Ӕппӕт ацы рӕстӕг уыдон цардысты ӕххуырст фатеры. Ныр уавӕр фӕивта. Ацы бонты рывналдзысты хӕдзары реконструкцимӕ ӕмӕ уый фӕстӕ та йӕ капиталонӕй цалцӕг кӕнынмӕ. С восьмого года, после известных августовских событий, пострадала моя квартира. Она была в аварийном состоянии. И в течение 9 с лишним лет, к кому мы только не обращались, никто нам не смог помочь. Единственный человек – это Анатолий Ильич. Огромное ему человеческое спасибо. Горӕты ма арӕзт ӕрцӕудзӕн ноджыдӕр цалдӕр хӕдзары. Ног хӕдзӕртты амонджы хицӕуттӕ сӕ цӕрӕнуӕтты ӕрцӕрдзысты ӕввахс рӕстӕджы. Чертхъоты Регина, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Хӕрзаудӕн ӕххуыс хицӕн категориты адӕмӕн. Дыууӕ къуырийы дӕргъы хӕлцадон продукттӕ ифтонг цӕуынц нӕ бӕстӕйы ӕххуысхъуаг адӕм. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрады ӕрдыгӕй ахӕм ӕххуыс баконд ӕрцӕуы аз иу хатт, фӕлӕ ацы хатт уый уыд президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ. Бирӕсывӕллонджын бинонтӕ, фыццаг къорды сахъатджынтӕ ӕмӕ зӕры бонтӕм ӕвӕгӕсӕгӕй чи баззад, ахӕм адӕмӕн ӕнӕниздзинады хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрад кӕны хӕрзаудӕн ӕххуыс. По указанию президента нашей республики Министерством обороны передана гуманитарная помощь в виде продуктов питания Министерству здравоохранения и социального развития РЮО. Значит, мы создали комиссию в Министерстве здравоохранения с привлечением представителей районов, из администрации районов, представителей отдела соцзащиты районов, наши соцработники и приняли решение распределить эту гуманитарную помощь между такими категориями, как одинокие малоимущие граждане 75 и старше, которые получают пенсию в Республике Южная Осетия, инвалиды, получившие ранения в результате известных событий, многодетные семьи, где четверо и более детей, и инвалиды первой группы, которые получают пенсию в Республике Южная Осетия. Ахӕм хӕрзаудӕн ӕххуыс цӕуы республикӕйы районты цӕрджытӕн дӕр. Дыууӕ къуырийы дӕргъы хӕлцадон продукттӕ ифтонг цӕуынц уӕлдӕр ранымайгӕ категорийы адӕймӕгтӕм. Уатон рынчытӕ чи сты, йӕ бон цӕуын кӕмӕн нӕу, уыдонӕн та сӕ горӕт Цхинвалы администрацийы цур социалон хъахъхъӕнынады хайады кусджытӕ бахастой сӕ хӕдзӕрттӕм. Сӕ нымӕц у 78. Къуырийы рӕстӕджы сӕвзӕр упаковкӕ кӕнӕм, сӕвӕрдтам сӕ пакеттыл дӕр ӕмӕ сын ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, ӕрбасой-ма сӕ хӕссой. Одинокитӕ, многодетнитӕ ма инвалид первый группа чи сты, уыдон ма сӕ хӕссой ма цъусгай ссӕуынц, нӕ сӕ зонынц, вӕццӕн нӕма нӕ зонынц, исты помощӕй тыххӕй ма цъусгай ссӕуынц. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ социалон райрӕзты министрады рдыгӕй ахӕм ӕххуыс бакӕнынӕн ис стыр нысаниуӕг. Хоть и в год один раз бывает эта помощь, но она тоже достаточно такая стабильная. И для теперешней дорогой и дороговизны у нас это, конечно, большая подмога. Бирӕсывӕллонджын бинонтӕм ма хӕлцадон продукттӕй дарддӕр лӕвӕрд цӕуы хуыссӕнгӕрзтӕ дӕр. Битеты Ирина Коцтаида, информацион рауагъд абон. Цхинвалы нӕузӕххонты уӕнгыл фӕуд кӕнынц хӕрзарӕзтадон куыстытӕ. Ацы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ рагӕй сты мӕгуырау уавӕры. Дӕргъвӕтин рӕстӕг ацы фарстмӕ хъусдард нӕ цыд. Ныронг-тӕ цӕуынц хӕрзарӕзт ӕмӕ горӕт администрацийы бындуронӕй ӕрӕвнӕлдта проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕнынмӕ. Куыстытӕ райдыдтой нӕузӕххонты уынгӕй ӕввахс рӕстӕджы ӕрӕвналдзысты иннӕ хӕдзӕртты кӕртыты хӕрзарӕзтадмӕ дӕр. А самое главное, вот это то, что нам делают дорогу и этот асфальт, для нас это большое счастье. Вот такое внимание никогда не было. И вот мы в ожидании вот этого чуда, что у нас будет и асфальт, и там и цветы, и зеленая зона. И в общем мы будем жить, можно сказать, в прекрасных условиях. И я очень благодарна. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. 400 адӕймагӕй фылдӕр бахаудтой репресситы. 37 аз нӕ адӕмы историйы дӕр ныууагъта трагикон фӕд. Политикон репресситы амӕттаг баисты бирӕ ӕнӕаххос адӕм. Уыдонӕй сӕ фылдӕр фӕмардысты лагертӕ ххормаг ӕмӕ уазалӕй. Уӕдӕй нырмӕ рацыд 80 азы, ӕмӕ куыд ӕндӕр бӕстӕты, афтӕ нӕ республикӕйы дӕр мысынц уыцы трагикон цаутӕ. 37 аз Советтон Цӕдисы егъау бӕстӕйы историмӕ хаст ӕрцыд куыд иууыл трагикондӕр рӕстӕг, афтӕ. Репресситӕ, адӕймаджы фехсын, бирӕ азты хӕсты уӕвын ӕмӕ ахӕстоны бадын. Фӕлӕ ӕрмӕст ацы ныхӕстӕй зӕгъӕн нӕй уӕды цауты трагедийӕн. 80 азы фӕстӕ Уӕрӕсе ӕмӕ Советтон Цӕдисы раздӕры бӕстӕты мысынц политикон репресситы амӕттӕгты. Мысынц сӕ уымӕн ӕмӕ сын рохгӕнӕн нӕй. Сӕдӕгай, мингай адӕймӕгтӕ бадтысты Мидхъуыддӕгты министрады адӕмон комиссариаты ахӕстӕтты. Центрӕн йӕ хӕс уыд афтӕхуыйнӕг адӕмы знӕгты ныхмӕ тох кӕнын. Адӕмы знагыл та уӕды рӕстӕджы нымад цыд алы дыккаг адӕймаг дӕр. В основе или причина вот этих репрессий была не просто подозрительность Сталина, что по мере построения социализма в СССР вот, эти самые контрреволюционеры будут предпринимать все более ожесточенные атаки на советский строй, на коммунистическую партию. Основываясь вот на таком утверждении, ну, была провозглашена непримиримая борьба с так называемыми троцкистами, националистами, шпионами германскими и прочее, бухаринцами, зиновьевцами и так далее. Адӕмы знӕгтимӕ тох кодтой ӕппӕт Советон Цӕдисы, фӕлӕ уӕддӕр иуыл тынгдӕр бандӕвта Цӕдисы сконды уӕвӕг республикӕтыл, уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстоныл дӕр. Чысыл нымӕц адӕм уӕвгӕйӕ, зӕгъӕн ис, нӕ адӕмыл стыр зиан кӕй ӕрцыд, репрессигонд ӕрцыдысты 400 адӕймагӕй фылдӕр. Область была практически обезглавлена, была уничтожена научная, творческая интеллигенция, передовые люди Южной Осетии. Южная Осетия практически была обезглавлена. Элита Южной Осетии была ликвидирована. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, репрессигонд чи рцыд, уыдоны се ппӕты дӕр нӕ фехстой, фӕлӕ уӕддӕр сӕ фылдӕр фӕмард сты лагерьты ӕххормаг ӕмӕ уазалӕй. Хицауады раз цы фӕаххосджын сты, уый зонгӕ дӕр нӕ бакодтой афтӕмӕй. Уымӕн ӕмӕ ныр бирӕнымӕц документтӕ ӕмӕ факттӕ куыд бӕлвырд кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ репрессигонд чи рцыд, уыдонӕн сӕ фылдӕр ахст ӕрцыдысты ӕнӕбындур аххосӕгтӕм гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ ахӕм ӕфхӕрӕн операциты сӕйраг бынат ахста хахуыр ӕмӕ ардауын ныхас. В каждом видели врага и доходило даже до того, что вот это доносительство принимало такие уродливые формы и проявления, когда сосед доносил на соседа из-за какой-то личной неприязни. Не мбӕстӕгтӕй ма кӕмӕндӕрты бантыст сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрыздӕхын, афтӕ хуыйнӕг Хрущевский оттепелы фӕрцы. Се хсӕн уыд Уанеты Владимир дӕр, кӕцы ацӕугӕ ӕнусы фӕндзӕм азты къухдариуӕгад кодта сусӕг организаци Рӕстдзинад-ӕн. Ацы организаци тох кодта ирон адӕмы национ культурӕ ӕмӕ ӕвзаг бахъахъхъӕныны сӕрыл, кӕцыйы гуырдзиаг шовинизм архайдта скуынӕг кӕныныл. Уанеты Владимир ӕмӕ йӕ ӕмгӕрттӕ ахст ӕрцыдысты фӕндзай фыццӕгӕм азы. Это было настоящее рабство. Мне дали 25 лет. Мне тогда шел 21 год. Такая маленькая нация, и такая у нас была интеллигенция, это было просто, это в душе интеллигенция. И уничтожена эта интеллигенция. Это были настоящие преданные народу люди, настоящие борцы. Сӕ цард лӕвӕрдтой адӕмӕн сӕ цард. Ахӕм диссаг уыдысты. Политикон репресситы темӕйы фӕдыл ныр хъӕуы бакусын. Историк Пухаты Константин куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ зын ссарӕн у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕг. Нӕ республикӕйы архивты ахӕм ӕрмӕг фаг нӕй. Гуырдзыстоны архивтӕм та нын бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ фӕндаг у ӕхгӕд. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ ахӕм трагикон цаутӕн ферохгӕнӕн нӕй. Уый у нӕ истори, кӕцыйы хъуамӕ зоной фидӕны фӕлтӕртӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ ахӕм стыр трагедийы фӕстӕ дӕр нӕ нацийӕн йӕ бон ссис йӕ къахыл слӕууын. Тедеты Роза, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Хъайтартӕ нӕ мӕлынц. Нӕ республикӕйы хӕдбардзинады сӕрыл йӕ сӕрнывондӕн чи ӕрхаста, уыдон нӕмттӕ сӕнусон кӕныны нысанӕн уагъд фӕцӕуынц алыгъуызон мысӕн мадзӕлттӕ. Уыдонӕй сӕ иу Галуанты Олегы номыл фӕндзӕм скъолайы уагъд цыд турнир волейболӕй. Иннӕ ӕрӕмбырдуӕвджытимӕ иумӕ ӕвзонг спортсменты цӕттӕдзинадӕн аргъгӕнӕг уыд нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ дӕр. Фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы цытджын ӕгъдауӕй ӕхгӕд ӕрцыд Ирыстоны дзӕнӕттаг хъайтар Галуанты Оледжы номыр республикон турнир волейболӕй. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты йӕ мад Плиты Светлана, ветеранты цӕдисы сӕрдар Уалыты Гайоз ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уый Плиты Светланайӕн балӕвар кодта зӕрдылдарынӕн чиныг. Вам на память про август 2008 года, который народ Южной Осетии пережил в слезах и луже крови. Пусть вечно живут в памяти народа имена погибших героев, погибших граждан, женщин и детей. Йе ппӕты номӕй дӕр мын бар раттут ӕмӕ мӕнӕ ацы зӕрдӕфхӕрд сылгоймагӕн ацы чиныг. Турниры призтыл хъазыдысты лӕппутӕй 12 командӕйы ӕмӕ чызджытӕй та фараст командӕйы. Чызджыты командӕты хсӕн фыццаг бынат бацахста ӕхсӕзӕм скъола, дыккаг бынат гимнази Альбион ӕмӕ ӕртыккаг бынат та горӕт Къуайсайы командӕ. Лӕппуты хсӕн та фыццаг бынат бацахста Цхинвалы скъола-интернат, дыккаг бынат дуадӕсӕм астӕуккаг скъола ӕмӕ ӕртыккаг бынат та дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы командӕ. Хайадисджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Оледжы мад Плиты Светлана. Я вас всех поздравляю с заслуженной победой. И я вам желаю в дальнейшем тоже побеждать во всех ваших делах, не только в спортивных, но во всех ваших благородных делах. Еще раз вам огромное спасибо. Спасибо большое всем организаторам за то, что помнят моего сына. От всей души материнское спасибо всем, кто приложил свои усилия в проведении этого мероприятия. Афтӕ ма хорзӕхджын ӕрцыдысты командӕты хсӕн иууыл хуыздӕр хъазӕг, хуыздӕр размӕбырсӕг ӕмӕ хуыздӕр тренер дӕр. Ацы турнир уагъд ӕрцыд ныр фӕндзӕм хатт. Сорганизаци кодта фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитет, ахуырад ӕмӕ хъахъхъӕнынады министрад, ӕхсӕнадон организаци ЗИУ-имӕ иумӕ. Цоциты Фатимӕ, Медойты Ринат, информацийӕ жауап абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 35 октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, рауардзӕнис къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй фондз ӕхсӕвы иу градус. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй фараст ӕхсӕвы фондз градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дӕс ӕхсӕвы ӕртӕ градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иуӕндӕс ӕхсӕвы ӕхсӕз градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы, чысыл къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй аст ӕхсӕв ӕртӕ градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Ӕз уын иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ зӕгъын хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры. Сымах та бакӕсут Сабиты Валяйы бацӕттӕгонд сӕрмагонд ӕрмӕгмӕ.